Suscríbete al canal y dale like al video para tener más información al instante. Atención amigos, dolor en la selección argentina. Deja este mundo Micaela Vogel, la mejor jugadora de vóley. La Federación de Voleibol Argentino confirmó su deceso. La Federación del Voleibol Argentino confirmó el deceso de Micaela Vogel, la exjugadora de la selección argentina femenina. La noticia fue comunicada a través de sus redes sociales, donde indicaron que la deportista venía atravesando una enfermedad desde hace un tiempo, aunque no se brindaron mayores precisiones sobre su cuadro. Vogel fue parte de las Panteras, el combinado nacional que compite a nivel internacional. Su nombre quedó vinculado al desarrollo del vóley femenino argentino en los últimos años, siendo una de las jugadoras que integró el plantel en distintas etapas. Además de su paso por la selección, también tuvo experiencia en el exterior, ya que jugó en la Liga Italiana, una de las competencias más importantes del vóley a nivel mundial. En el ámbito local formó parte de equipos como San Lorenzo y entre otros. La federación difundió un mensaje para informar la noticia y expresar sus condolencias. El comunicado no brindó detalles adicionales sobre las circunstancias de su deceso.